Ko te rā tuarua tēnei o te hui whakawā i ngā kokoraho a ngā hapū o Te Paparahi o te Raki. I te rangi nei i rāngona ake ai ngā taunakitanga a te hunga hangarau. That we can take you and your wives and children and make slaves of them and do to you all the harm and damage that we can. He whakamōhio atu i nā hē o te Karauna I nā rautau e rua, tae noa ki ēnei rā, te mahi a Moana Jackson i te rangi nei. So that needed to look at the whole history of their law as it applies to colonisation of indigenous peoples, the different doctrines they developed to take our land and our rights and so on. Ko tētahi o nā ture e kōrerohia nei, he iwi kore ture a Aotearoa, nō reira i tangohia ai te whenua e te Karauna. Enari anō mō tēnā, hei tā Moana. We were no different, we called it tikanga and that that was the first law of, of this land. Ko ana kōrero e tautika ana ki ngā whakaaro kei te whai mana tonu te iwi Māori puta noa i te motu. Ko ētahi āhua tini atu ngā Pākehā koretake e noho ana i waenganui. Hei tāna anō me whai whakaaro te Karauna ki te Whakaputanga me te Tiriti me nā kōrero o roto, Mā konei e puta mai ai he painga mō te paparahi o te raki. To put it in the context of how our people saw it in 1835 rather than what the Crown tries to do and take it out of that context and dismiss it in their constitutional legal terms. Kei te mōhio ngā iwi Māori ko wai rātou, kei a rātou te mana, mai rā anō tērā te āhua i puta mai. Hei te Rāmere mutu ai tēnei huihuinga whakawā mō nā kokoraho o te paparahi o te raki ki ōna whenua, ki ōna moana, otirā nā Puhinui tonu whānui. Ka whakarāpopotohia anō nā kōrero taunaki a nā hapū me te Karauna i te marama o Hakihea. Tāpaera Tāwhai, Te Karere.